Nyan ingat juga, 85% kursi dikuasai lé PA. Cuma karena sok mok PA, angkuhnya PA, hai tem lobi, awak-awak Parnas yang memang na keinginan keu bangsa, sombong, sok mok segala macam, sehingga inan lah talo tanyoe, berlaku tanyoe. Ya, berarti geutanyoe bak lôn, lôn peugah terus terang ju. Gagal phon that dan tepat. Di saat Angkatan Perang Aceh Merdeka yang dipimpin lé Bakhtiar Abdullah, kemudian, Bang Sofyan Daud, geubateue, gubernur, yang geuangkée lé ureuëng tuha, yaitu watée gubernur, H2O na deungon, inan phon reuloh awak nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe cuk bang nyang brewok nyoe. Nyoe, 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 nyoe. Tim ses Anies Baswedan. Ya, beutôi, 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 beutôi. Deh, deh, bang. Bang, bang, bang. Meunoe, rencana lôn meunoe ka. Geutanyoe nyoe apapun cerita kan, peureukheun. Geutanyoe nyoe meunyoe bak lôn nyoe deungon perang politik deungon Jawa. Jadi, di antara presiden-presiden nyang geuh jinoe, teumasok lôn pike lôn Anies. Jadi, meunyoe memang meunang Anies singoh, geutanyoe nyoe para-para peujuang, nyan adalah seubeutôi jih asoe kaya bagi bansa Aceh. Karena asoe kaya nyan hana jeuet tapeulaku, jadi ka jeuet keu racun bagi geutanyoe. Jadi, peukara masalah awak Jawa nyan, awak Jawa nyang nan Jawa nyan, sampai keu kiamat donya teutap ipeungeut tanyoe bansa Aceh. Cuman geutanyoe mantong hana keumampuan untuk berpolitik ngon awaknyan baroesa sehingga gagal MoU nyan, butir-butir MoU nyan gagal terealisasikan. Jadi meunyoe bak lôn lagèe nyan. Ya, meunan. Jadi apapun cerita, geutanyoe uroe nyoe, peue nyang ka lheueh na teujadi nyan, nyan wajéb tapeujuang keumbali. Ya, dalam konteks tanyoe kan perang politik ngon awaknyan. Kan watèe droe almarhum nyan kan lheueh peugah beureukheun, perang dengan Indonesia nyan na badi-badi boh perang. Ya, termasuk perang propaganda, perang militer. Jadi, lôn rasa lôn perang militer ka jeuet ta-stop lé siat. Jinoe tanyoe taberperang, cuman karena syedara-syedara geutanyoe berusaha, dan samping tanyoe hat, kureueng kemampuan di bidang politik, maka jih gagal. Nah, meunan bak lôn. Masalah Jawa kan peungeut tanyoe, nyan hana peureulèe cerita. Nah, lagèe nyan ilèe rakan bak lôn. Aduh, nyang kan saboh, ibarat kan, saboh keemasan bagi geutanyoe. Saboh madu, madu. Cuma madu nyan hana jeuet tacok. Ka hana jeuet tacok. Ka hana jeuet tacok madu nyan, ka jeuet keu tuba, Yang Mulia. Seandai jih jeuet tacok madu nyan, cukup indah nanggroe tanyoe ka. Ya, Jawa ka ikli sibeutôi. Cuman tanyoe kan di samping Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dafea. Hana meusaboh. Sangat menarik pembahasan. Ya. Ya, nengok ju. Kiban. Jadi jalan Ya, lôn sepakat cit lagèe cut abang peugah tu. 2009. Nanti ngan 2009 pemilu pertama. Ya. 2009 nyan ingat juga, 85% kursi dikuasai lé PA. Cuma karena sok mok PA, angkuhnya PA, hai tem lobi, awak-awak Parnas yang memang na keinginan keu bangsa, sombong, sok mok segala macam, sehingga inan lah talo tanyoe, berlaku tanyoe. Ya, berarti geutanyoe bak lôn, lôn peugah terus terang ju. Gagal phon that dan tepat. Di saat Angkatan Perang Aceh Merdeka yang dipimpin lé Bakhtiar Abdullah, kemudian, Bang Sofyan Daud, geubateue, gubernur, yang geuangkée lé ureuëng tuha, Yaitu watèe gubernur H2O na deungoe nyoe. Inan phon awaknyan. Inan phon. Karena beujeuet di Bang Yan, Bang Yan Sofyan Daud, peureulèe nyan geupike meunoe. Peureulèe beu awak-awak angkatan prang lé, sabab deuh, tapi geukheun, meunyoe hana angén, bukon, nyoe watèe na angén, tapi layang laju. Ya. Padahai ureueng tuha ka geumike peukara politik. Geutanyoe kon merdeka peunoh deungon Indonesia. Jadi peureulèe na jalan untuk teumbôh pusat. Ya, salah saboh jih geupasang lah Humam Hamid ngon Bang Hasbi Abdullah. Bang Hasbi Abdullah mewakili daripada Gerakan Aceh Merdeka. Sedangkan Bang Humam Hamid nyan ureueng nyang pro kemerdekaan dan paham tentang hukum-hukum Indonesia. Ureueng-ureueng jaroe. Geutanyoe han tatem meurasa. Taingkari mandum nyan. Nyan awal malapetaka nyoe. Ya, beudôh lah Inajar. Padahai jika diperiksa lam MoU Helsinki nyan, hanjeuet jih mencalonkan diri dari independen. Hanjeuet. Harus melalui partai nyang mandum beugöt. Begitu Inajar ijak koreksi MoU nyan bak Mahkamah Agung, ipike ju lé Jawa, nyoe saboh keuseumpatan, berarti ureueng Aceh ka geumeuklok leubeh keurôi. Nah, ibi ju, ibi ju peuluang. Icu lah nyan peraturan MoU nyan saboh phon gadôh. Nyan gadôh, gadôh, gadôh ju. Sampai ngon tai nohat, payah tapajoh kalimah itu. Nyang meunan cara. Ya, iji seharus jih kan tabaca keunoe. Seandai jih ureueng geutanyoe, peuninggi-peuninggi geutanyoe geupatéh haba ureueng tuha. Pakar-pakar politik tapeuduek keunan, taeu soe pakar-pakar politik nyang gét ngon nanggroe awai-awai na. Han harus iji tanyoe meunoe maksud jih. Mah cakap nyoe lakèe mah bri that. Itanyoe teuanggap ureueng peujuangan nyang na mat beudé. Sedangkan nyang mat beudé kon ureueng peujuangan. Mangkon na bangai nyoe. Jih pike lé. Jih pike lé baroesa. Nyan ureueng-ureueng nyang intat bu hana arti lé, ureueng mat radio hana arti lé bagi geutanyoe. Ureueng kampanye keu teuntang Aceh Merdeka hana arti lé. Nyoe lôn peugah, lôn salah sidroe ureueng kampanye lam Aceh Merdeka. Tapi hana yum tanyoe sabab hana mat beudé tanyoe. Ya, ha, nyan ju. Tapeugah nyang beutôi watèe nyan, ipeugah tanyoe pengkhianat. Lôn mah cakap lôn peugah syedara. Di saat begitu lahirnya PA, lôn sarankan bak selaku komandan lôn watèe nyan, Teungku Haji Yahya Keurumbuk. Gobnyan nakeuh gubernur wilayah Batée Ilée. Lôn peugah bak Teungku Haji, "Teungku Haji, geutanyoe meunyoe jeuet parlok saboh mantong. Bèk le-le that parlok. Jadi neujak awak sira, neupakat awak sira bergabung lam saboh parlok, neupakat ulama-ulama, neubèk geupeudong partai ulama. Pokok jih parlok saboh, talawan Parnas." Contoh, tapeugah contoh. Chechnya, kiban ilawan Rusia. Sehingga awaknyan ibi federal. Nyan na Georgia, kan bagian daripada nanggroe Soviet jih. Kiban awaknyan ilawan. Nyan tim-tim, nyang jeulaih that tim-tim. Tim-tim kiban ipeugöt. Leubeh hai, leubeh parah awaknyan lom. Tapi awaknyan, kan, hana terkesima dengan jabatan dan péng nyang dialirkan lé Jakarta. Ureueng-ureueng pengkhianat saboh-saboh icok Jakarta jih. Ya, ingat ju. Sama lah, sama Kosovo, cok abang, Kosovo. Oh, Kosovo, beutôi, beutôi nyan, beutôi nyan. Ka tuwoe lôn, Kosovo. Ipeugöt, ijok Kosovo partai le-le that hai tung. Tetap ipeugöt saboh parlok untuk lawan Parnas. Tapi alhamdulillah, ya, Albania le lah nanggroe-nanggroe nyang ditangani lé Martin Ansari. Tanyoe seubeutoe jih lagèe nyan cit. Hana tatu'oh buka bungkôh. Sampai lagu Imam John keuneuk kheun, bèk salah neubuka bungkôh. Na teuingat na lagu Imam John, bèk salah neubuka bungkôh. Ya, jadi nyoe uroe nyoe syedara meutuah. Bansa Aceh nyoe ka trauma that. Dan pih kon Indonesia cukup gèt peulaku bansa tanyoe uroe nyoe. Jinoe kan Indonesia ka ilée na bubuek deungon keunan nyan ijok péng tiep-tiep buleuen nyan 300 ribèe, 200 ribèe, 300 ribèe, 200 ribèe keunan. Nyang ka aman. Ka aman bansa tanyoe. Ya, ni nyak ju. Taneuk peugah nyoe bah nyoe lom. Ya, lilit limo deh. Kompensasi BBM, bi. Jinoe tanyoe harus tabalek cara ni nyak ju. Perjuangan ureueng harus tabalek cara. Tanyoe harus memang betul-betul perang politik dengan Jawa nyan. Maka jih, ke depan, tanyoe harus tapiléh figur-figur nyang beutôi-beutôi memperjuangkan martabat harga diri bansa Aceh. Nah, nyan ingat. Meunyoe nyan hana dam lagi, hana ju kabeh nyoe. Nyoe contoh lôn peugah. Barosa, Syeki, ipeugöt acara hai walaupun memang nyan. Neu na ureueng jak. Hana, hana lé, GAM, hana. GAM independen. Hana meurak ka teupeu bi. Walaupun jih nyan di belakang jih BRIN meusalah droeneuh. Di belakang jih BRIN, Bung Serta. Awak BRIN ni na eu. Kiban keinginan ureueng Aceh nyoe. Salah droeneuh. Tapi deungon jipeugah propaganda lagèe nyan lé jih, berarti Indonesia ka teumpat mat. Ah, salah droeneuh. Tanyoe uroe nyoe memang harus tarubah, maka jih lôn kan, di antara calon-calon presiden, teubeutôi jih nyoe tapeugah, ya hana manfaat tanyoe presiden. Cuma meunoe, istilah jih kan nyang leubeh le, pokoknya nyang leubeh di mudarat nah. Berarti lahé Anies Baswedan. Nyan agak mudah nyoe tapeugah haba. Tapi meunyoe lahé Ganjar, nyan sama dengan taseunambong Jokowi. Ya. Jadi lagèe nyan lé bak lôn syedara, meunyoe memang na peureulèe neutamah ataupun na peureulèe neukoreksi, silakan. Oke.